איזה כיף להיות ביחד, כאחים ואחיות באמונה, ולדעת שאלוהים הוא טוב. אנחנו הולכים לשיר שיר חדש הבוקר הזה, הוא די פשוט, יש לו גם בשפות אחרות, אז בואו תצטרפו אלינו ונעלל את האדון ביחד, כי הוא טוב, ולעולם חסדו. אמן. תעזור לנו בכפיים. בוא נשיר, אדון אתה טוב, אדון אתה טוב, ולעולם חסדך. אדון אתה טוב, אדון, אדון אתה טוב ולעולם. אדון אתה טוב ולעולם חסדך. מכל לשון, מכל לשון, מכל עם ואומה, מדור לדור קולות. נעליך, על מי שאתה אדון. נעליך, שאתה נעליך, נעליך.
אתה גואל ומושיע, אתה מושיע שלנו, נעלך. הללויה, הללויה, נעלך על מי שאתה. אמן. כן, אדון, אנחנו מודים לך הבוקר הזה, אדון, על מי שאתה. אתה גואל ומשיע, אתה האבא שלנו, אתה עצור בשעת צרה, אדון. תודה לך, אדון, שאתה איתנו. אדון, אני מבקש שתזכיר לכל אחד עכשיו בבוקר הזה, אדון, מי אתה אליו עבורו, אדון. אדון, כשאנחנו מגיעים לפה, אדון, אנחנו באמת רוצים להיפגש איתך, אבל לחוות אותך יותר לעומק, אדון. תעזור לנו לזכור מי אתה, אדון, עבורנו. מי אתה בשבילנו? אתה אבא, אתה גואל, אתה מושיע, כל הדברים האלה, אדון, שאתה בשבילנו, אדון. תעזור לנו לזכור את זה הבוקר הזה, אדון, כשאנחנו נכנסים בהלל והודיה, אדון. אבא, כי אתה אף פעם לא משתנה, ורק אתה ראוי לכל שבח והלל, אדון. תודה לך. אמן. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי, ישוע. רק אתה ראוי, הללויה. רק אתה ראוי לתהילותיי. בבוקר ובערב, בשמחה ובעצב. בערב, בשמחה ובעצב, הללויה ישוע לתמיד. אם זה כאן בארץ, אם זה כאן בארץ, או איתך בשמיים, הלל רק אותך.
בוא נכריז, רק אתה ראוי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי לתהילותיי. כן, אבא, אתה מכיר כל מצב שכל אחד חווה כאן, אדון. אתה מכיר כל אחד ואחד אישית, אדון. אתה יודע את הקשיים, אתה יודע את הדברים הטובים, אדון, שקורים לכל אחד, אדון. אדון, ואני מבקש שהבוקר הזה יהיה לנו זמן של הלל והודיה לך, אדון. לא משנה מה המצב שאנחנו עוברים, אדון. כמו שאמרנו, אתה לא משתנה, אדון. לעולם חסדך, ואתה טוב, אדון. גם כשאנחנו לא מרגישים את זה, גם כשאנחנו לא רואים את זה, אדון, זה מה שהכתובים אומרים לנו, אדון. וכאן הזמן להפעיל אמונה. גם כשהעיניים לא רואות, גם כשיש משברים כלכליים, רגשיים, פיזיים, אתה עדיין טוב, אדון. אתה עדיין טוב. אתה תמיד טוב, אדון. ודווקא בקשיים ודווקא במשברים, אדון, אנחנו רוצים לשיר, רק אתה ראוי, אדון. כי זה האמת שלך, אדון. בוא נשיר עוד הפעם, רק אתה ראוי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי, ישוע. רק אתה ראוי. רק אתה ראוי לתהילותיי. אתה מושיע,
שייך לי בן. איננו יושבים לרגליך.
עונש הנה חיי. הנה חיי, כאן הבוקר אדון. הנה חיי, אני נותן ליבי נפשי. עשה בי את רצון. בוא נכריז, עשה אותי.
בוא נשיר, הנה חיי. הנה חיי, אני נותן לך ליבי נפשי. אדון, אנחנו כאן והחיים שלנו כאן לידך. אדון, אתה יודע הכל, אתה יודע כל מצב. אבא, תודה לך שאתה לא מוותר עלינו גם כשהאויב משקר לנו ואומר, זהו, אלוהים סיים איתכם, סיים איתך, סיים איתך. לא, אלוהים רוצה אותנו. אבא, אתה שלחת את בנך למות עבורנו. איזה מחיר שילמת? ואתה לא תסיים עד שאתה תשלים אותנו, אדון. אתה תעזור לנו לסיים את המרוץ, אם אנחנו נרוץ גם. אבא, תעזור לנו לרוץ. אבא, תעזור לנו להתקרב אליך. תעזור לנו לקרוא. תעזור לנו לעודד, אדון. אבא, כאן החיים שלנו על הקורבן, אדון. נותנים לך הכל. אין כמותך, ישוע. אין כמותך. לא משנה לאן נלך בעולם. אין כמותך, אדון. לא היה, לא יהיה. אתה האל האמיתי והיחיד. ואנחנו מעללים אותך, אדון. איזה זכות להכיר אותך, אדון. איזה זכות שאתה עושה בנו תהליך, אדון. אתה הופך אותנו לקדושים כל יום, כל רגע, אדון. תעזור לנו, אדון, אם אנחנו צריכים לשים משהו לפניך, אדון, אם אנחנו צריכים לוותר על משהו בחיים שלנו, אנחנו צריכים לסלוח למישהו. אם אנחנו צריכים לבקש סליחה ממישהו, אדון, אם אנחנו צריכים להכניע איזה משהו, אדון, אם אנחנו מתמודדים עם איזשהו חטא, אדון, תעזור לנו. לכל אחד ואחד, אתה מכיר כל מצב כאן, אדון. תודה לך, אדון. נשיר ישוע. ישוע, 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 ישוע. נשיר ישוע, ישוע. מחכה, מדלג.
ישוע. ישוע. Que nosotros lo podamos entender y saber. Así que gracias al Señor por esto. Es bien importante y es parte del mensaje que hoy quiero compartir con ustedes. Pienso, creo, yo voy a continuar con el tema de la santificación debido a la esperanza que tenemos nosotros. Y hoy el tema que le voy a poner es cómo nosotros debemos vivir en luz de la esperanza. Es importante, es correcto hablar sobre esto. Muchas veces me dicen a mí que soy casi el único que habla acerca de que Jesús retorna. Hemos cantado una canción que habla acerca de su retorno. Si nosotros verdaderamente esperamos de eso, que nosotros le vamos a ver a Él, a que Él venga. Hay verdades en nuestra fe, hay verdades en el Señor, hay un programa en Él y Él lo cumple. Y hay gente que simplemente lo quiere quitar. Aquí en el país generalmente incluso lo escuchamos mucho que lo quieren quitar o le quieren quitar cosas de Él. Es decir, le quitan el honor, le quitan la gloria a Él. Entonces lo escuchamos también en Israel y lo escuchamos fuera de Israel. Nosotros nos encontramos en los últimos días y estamos en una guerra espiritual. Debemos ponernos de pie en nuestra fe y tenemos darle a Él el honor en su nombre. Es bien importante en su nombre. A veces hablo con personas que hablan acerca de Dios, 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 y entonces yo pregunto, ¿dónde está Jesús en todo esto? Y entonces ellos me dicen, no, Jesús es Dios, pero muchas personas no le van a entender. Entonces es bien importante que nosotros traigamos el nombre de Él, que traigamos este nombre dentro de las charlas de Él. Y entonces ahí entenderemos que va a haber una guerra y se van a dar cuenta que va a haber oposición en contra del nombre de Jesús. Hay un nombre que Él nos dio sobre bajo de los cielos que las personas no quieren que nosotros lo señalemos, que hagamos silencio, que digan no, es religión, podamos hablar de Buda, de Mohammed, sobre todo quien fuese, pero no acerca de Yeshua. Yo estuve leyendo hoy, ayer, antes de ayer, en las noticias, en la universidad donde yo estudié, allí en los Estados Unidos, en Atlanta. Hay una escuela de medicina allí. Ellos están diciendo que no hay Navidad. A los trabajadores que quieren tomar vacaciones le están diciendo no hay Navidad. Si quieren ustedes tomar, tómenlo, pero no hay Navidad. Pero en lugar va a haber como algo general, es una festividad general, una agenda política, es algo que era antes, entonces quieren volver, por ejemplo, decir esto es un día de vacaciones, no le vamos a darles una vacación de esto, pero no van a tener la Navidad. Entonces hay como una guerra espiritual, no solamente nosotros como pueblo que sacamos a Jesús fuera de nuestro sitio, sino que el mundo en general lo quiere quitar de su propia creación. Vamos a orar. Padre, te agradecemos en el nombre de nuestro Señor, Redentor, Salvador, nuestro Rey, nuestra vida, Jesús el Mesías. Te agradecemos
por este nombre único que tú nos diste a nosotros bajo la tierra, bajo los cielos, y que en él todos serán salvos, no en otro nombre. Jesús es el Señor, el Jehová, él es en carne, quien le nombre su nombre será salvo. Nosotros te agradecemos, danos fuerza, danos valentía para poder ponernos de pie, para poder ser testigos en tu nombre, en este país, en este mundo, en esta nación. En el nombre de Jesús, amén. Hace una semana, la semana pasada, Anatoly estuvo compartiendo cómo nosotros debemos escuchar la palabra de Dios y creer en él y vivir en él. Entonces la pregunta es si nosotros creemos lo que el Señor está diciendo, si nosotros estamos creyendo lo que está escrito aquí en el Antiguo y en el Nuevo Testamento, que es la palabra de Dios, y Dios está hablando por medio de su palabra. Hace como 3-4 semanas yo estuve compartiendo sobre la santificación, es decir, santificarnos a nosotros mismos debido a la esperanza que tenemos en Jesús, que Él sí retorna. Y Él dijo, sin santificación nadie podrá ver al Señor. Entonces es bien importante, yo quiero santificarme, es bien importante ser santificado. Es muy importante para todos nosotros, porque sin santificación nadie podrá ver a Dios. Y Jesús estuvo orando. Cuando nosotros vemos en Juan, Jesús oró que nosotros seamos santificados a través de la verdad, porque el Padre es verdad. Jesús dijo que Él era santificado en verdad. Él siempre dijo que siempre era la verdad. Él quería que nosotros recibamos la verdad. La verdad libera, pero también santifica cuando creemos en ella. Entonces yo creo que el Espíritu Santo sí quiere contarnos, decirnos algo como congregación, pero no solamente a la congregación nuestra, sino al cuerpo del Mesías. En general al cuerpo del Mesías. Nosotros estamos aquí como Jesús dio las cartas en el libro de las Revelaciones, Apocalipsis, a las 7 congregaciones, y dijo, el que tiene oído, que oiga lo que el Espíritu está diciendo a la congregación. Así que nosotros también, cuando el Espíritu Santo está diciéndonos a nosotros a lo que va a venir, que estemos listos para esta guerra. Jesús ya sabe el final, Él sabe cuál es el camino al final. A veces Él va a decir cosas que nosotros vamos a decir, que es lo que tiene que ver con esta imagen general. Pero Jesús sí lo sabe. Él sabe que es importante para Él en los tiempos. Cuando nosotros estamos pensando, ¿qué es lo que tiene esto que ver ahora? ¿Para qué hacer esto de un debate? ¿Para qué hacer todo este tipo de cosas? Cosas que incluso no nos parecen importantes, pero la palabra de Dios es la palabra de Dios, y Dios sabe el final desde el principio. Y si Él está hablando sobre las cosas pequeñas, para Él aún son cosas importantes. Entonces no tenemos que pasar eso por alto porque nosotros creamos que no es tan importante. Para Dios todo es importante, y gracias a Dios que Jesús guardó todo lo que Dios le quiso decir. Por lo tanto, Él es nuestro Redentor, Él es nuestro Salvador. Él era el único que no tuvo pecado, era disciplinado, único. Y Jesús vino para morir una muerte difícil en la cruz, para sacrificio, para que podamos vivir en la casa del Padre, en la casa de Dios nuestro Padre, como hijos e hijas de Él, santos, justos, puros. Y Él es así, el Espíritu Santo vive y está dentro de nosotros, para que Él quien nace nuevamente, para que podamos identificarnos a la imagen del Hijo de Dios, para darle honor a Él. Jesús le está dando honor al Padre de Él.
Dios el Padre, quien les da honor también a la palabra de Él. Y él está diciendo, incluso Santiago o Jacob está diciendo, quien cancela uno de estos mandamientos, cancela todos. Entonces, por eso es importante para Dios, todo es importante. Jesús incluso dijo, quien anuncia un estatuto de estos, entonces él es el menor en el reino de los cielos. Entonces, bien importante, con temor de Dios, todo es importante. No que nosotros somos perfectos, pero debemos decir la verdad. La palabra de Dios es verdad. Que sus pensamientos son correctos, que su manera es correcta, que el objetivo, la meta es correcta, y esto justifica para alcanzar esta meta. Y esto es por el tema del lado de ellos. Entonces, ¿dónde es esto? ¿Dónde está la frase? ¿Dónde está la verdad? ¿Qué lado es correcto? ¿Qué lado es no correcto? ¿Qué lado verdaderamente quiere eso? Verdaderamente que no quiere eso. Si la palabra de Dios nos está diciendo algo sobre esto, que tenemos que detenernos, ayudarnos como creyentes, que yo sé que entre hay estos creyentes que se ponen de este lado y otros que se ponen de aquel lado, es de uno o del otro. Entonces, ¿dónde está el juicio? ¿Dónde está la verdad? ¿Dónde está la unidad? ¿Qué es lo que debemos esperar del pueblo si el cuerpo del Mesías incluso no puede hacer? Que es la palabra de Dios, y la palabra de Dios nos ayuda en esto. Entonces, en la Biblia, antes que él sea rey, él escribió por lo menos dos salmos que está hablando sobre esto. Y Pablo, el apóstol, él habló sobre estos salmos. Vamos a ver el libro de Romanos, porque Pablo exactamente aquí, él señaló lo que David estaba escribiendo. Romanos capítulo 3, del verso 9 al 12. Romanos 3, verso 9 al 11. ¿Qué pues? ¿Somos nosotros mejores que ellos? En ninguna manera. Pues ya hemos acusado a judíos y a gentiles que todos están bajo pecado, como está escrito. No hay justo, ni aún uno. No hay quien entienda, no hay quien busque a Dios. Todos se desviaron, a una se hicieron inútiles. No hay quien haga lo bueno, no hay ni siquiera uno. Si ustedes prestan atención de este lado, o del lado derecho, o del lado izquierdo, está mezclado. Todo tipo de personas, todo tipo de situaciones, todo tipo de eventos, encuentros, pensamientos de cada lado. Hay personas que nosotros conocemos, que les amamos. Hay personas que nosotros conocemos y no les amamos. Pero todo está de un lado o del otro. Y Dios está diciendo, no hay justo. No hay alguien que haga lo bueno. No hay ni siquiera uno. Quieren justificarse a sí mismos. Jesús, él está hablando, él expulsó a los saduceos, él expulsó a los fariseos, confrontó a ellos,
Me lo enfrentó a los escribas. Si nosotros somos diferentes de ellos, Él les confrontó a ellos. Y cada uno de ellos estaba bien contento escuchar a Él cuando Él les estaba confrontando. Entonces cada uno, tú nos estás hablando a nosotros, ahora sí. Entonces todos somos iguales. En relación o en comparación del completamiento y la justicia de Dios. Cada lado está diciendo hoy y también entonces están diciendo a Dios: no te preocupes, nosotros sabemos qué hacer, nosotros sabemos qué es lo que el país necesita y nosotros vamos a encargarnos de eso por nosotros mismos. No te involucres, nosotros vamos a solucionar este problema. No queremos a Dios, no le necesitamos a Él, nosotros lo vamos a hacer. Jesús está diciendo a todos ustedes, Él está diciendo a cada grupo, ustedes están confundidos, ustedes quieren justificarse a sí mismo, cada uno de ustedes. No hay justo y no hay alguien que haga lo bueno. Yo no estoy del lado de ustedes. Ustedes quieren que yo me quede afuera y no acercarme. Ustedes quieren justificarse a sí mismos. No está bien. Pero justicia y paz solo va a venir si hay justicia de parte de Dios. Él va a traer paz, Él va a traer unidad. Y con amor todo se va a solucionar. Ellos no quieren a sus enemigos porque Jesús estuvo con todos de ellos. Ellos querían que se acerque a Él y que sea salvo y que reciba vida, pero ellos no querían. Hasta el día de hoy ellos no quieren. Por el momento hay promesas que llega un día que ellos iban a querer y que una minoría van a querer, no todos. Gracias a Dios que Él es fiel a un puñado. Él es bueno con nosotros. Nosotros queremos estar en ese lado. Nosotros debemos guardar nuestro corazón de tomar un lado. Porque no hay justicia ni de este lado. Hay de estos que quieren algo bueno y hay estos que quieren algo bueno. Pero ellos no saben qué es lo que pueden hacer algo juntos. Son la cruz de Jesús y su resurrección. Nosotros podemos entender qué es lo que viene importante y qué es lo que cada lado cree que es importante. Hay cada uno que de su propio lado está diciendo que no le importa que es Dios, porque no es la base de su verdad o de su santificación o de su justicia. Nosotros queremos estar del lado de nuestro Señor, nuestro Señor, nuestro Rey, porque es el Rey de Israel. Queremos estar del lado de Él. Nosotros somos hebreos en este mundo. Nosotros hemos leído sobre los hebreos. Nosotros pasamos de un lado a otro lado. Pasamos de este mundo a la ciudad que Dios nos está preparando. Nosotros somos parte de un reino que no es de este mundo. Nosotros somos representantes de otro rey, de otro sitio. Así que no debemos quedarnos demasiado aquí. Recordemos que nosotros solo somos peregrinos, somos pasantes. Pasamos de un lado a otro. Tenemos un mensaje
de a todos los que nos encontremos en el camino, no importa cuánto tiempo estemos ahí, arrepiéntanse, es el mensaje. El reino de los cielos se acerca. Ese es nuestro mensaje mientras vamos en el camino. Y como consecuencia, santificarnos, no debemos, no debemos impurificarnos por medio de hechos del mundo. Nosotros debemos dar un buen testimonio de que Dios esté orgulloso y no que venga Dios y nos diga también ustedes están equivocados, también ustedes están errados. Y si tenemos a alguien de este lado izquierdo o de este lado derecho, que diga, ah, no, tú eres indeciso, tú no eres justo. Entonces, ¿dónde está la justicia? ¿Dónde está el juicio? Dios eligió a Abraham para enseñar su casa, incluye a su esposa, a su niño, sus siervos. Justicia y juicio de Dios, no del mundo, no del lado izquierdo, no del lado derecho. No el centro. Nosotros queremos creer la palabra de Dios como palabra de Dios y ser nobles conforme sus ojos. Quizás no estemos justos a los ojos de otras personas que nosotros no conocemos o amamos o simplemente amigos. ¿Qué es lo que es importante? ¿Qué tipo de personas nosotros queremos ser? No importa que al final de las cosas nosotros hacemos. Queremos ser más como un hijo de Dios. Él nos está llamando a nosotros que retornemos como respuesta. Que nos arrepintamos. Y que podamos creer en la vida eterna. Entonces yo quiero que terminemos en una lectura nuevamente en el libro de Pedro, que podamos recordar que ustedes escuchen que Dios es quien les está hablando, el Espíritu Santo es quien les está hablando. Segunda de Pedro, capítulo 3, verso 10 al 17. וכיוון שכל אלה יתפרטו עד כמה עליכם לחיות בקדושה ובחסידות, לחכות לבוא יום האלוהים ולהכיש אותו. יום שבגללו השמיים יתפרקו באש והיסודות יבררו וימסו. Por lo cual, oh amados, 14, estando en espera de estas cosas, procurad con diligencia ser hallados por Él, sin mancha, irreprensibles en paz, y tened entendiendo que la paciencia de nuestro Señor es para salvación, como también nuestro amado hermano Pablo, según la sabiduría, le ha sido dado o se ha escrito. Casi en todas sus epístolas, hablando de ellas, de estas cosas, entre las cuales hay algunas difíciles de entender, las cuales los indoctos en contacto tuercen, como también las otras escrituras para su propia perdición. Así que vosotros, oh amados, sabiendo de antemano, guardaos, no sea que arrastrados por el error de los inicuos caigáis de vuestras firmezas. Antes bien, creed en la gracia y el conocimiento de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. A Él sea gloria ahora y hasta el día de la eternidad. Amén. Así que cada uno de nosotros tenemos que permitir que el Señor actúe, trabaje dentro nuestro. No debemos permitir que Satanás nos robe su palabra. Nosotros somos, no queremos ser las personas de un costado.
de estar siempre a un lado y pensar que todo estará bien. Vamos a orar, vamos a bendecir, vamos a ponernos de pie y el grupo de adoración, entonces adoraremos juntos. Padre del cielo, gracias a ti por tu amor en favor nuestro. Tú actúas en nuestra vida para educarnos a nosotros en tu camino, para enderezarnos a nosotros en tu camino, por tu manera, con tu esperanza, para que nosotros podamos estar contigo por la eternidad, para poder ser creyentes fieles aquí en la faz de la tierra. Señor, ayúdanos a pensar, y especialmente a aquellos que son más jóvenes o aquellos también que son ancianos, qué tipo de persona yo quiero ser. Cuando yo termine mi carrera. Señor, yo te agradezco porque tú actúas de antemano, que es lo que tú quieres. Tú nos diste a nosotros libertad, elegir. Señor, nosotros no ayudanos si nosotros no queremos escucharte. Ayúdanos a que con tu amor nosotros podamos sí escuchar corrección. Sí, también tú quieres, Señor, llamarnos a nosotros, corregirnos a nosotros. Nosotros queremos ser nobles para ti. Queremos ser dignos para ti. Nosotros te agradecemos por tu gracia sobre la gracia. Porque tú aún nos haces entender cuán es importante nuestro amor en relación a ti, que está de acuerdo y delante de ti. Gracias, Señor. Bendice la congregación, bendice el cuerpo del Mesías. También aquí en Beersheba, también en el Negev, también en el país, también en todo el mundo donde el cuerpo del Mesías está. Hay creyentes en cada lugar, que nosotros podamos dar buen testimonio a ti. Y en espíritu, unidad, nosotros no estamos juntos en muchos lugares, pero en espíritu somos uno. La unidad en el espíritu es tu amor, y por medio de tu cruz hay mucho de lo que tú nos diste, Señor, porque tú moriste una muerte dura y que nosotros podamos sí entender a los hijos de Dios. Te damos gracias, Señor, todo el honor a ti. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Que el Señor te guarde y te bendiga. Que el Señor resplandezca su rostro sobre ti, que ponga en ti misericordia y que haga de ti paz. Que la gracia del Señor Jesús el Mesías y el amor de Dios y la relación del Espíritu Santo con todos. Shabbat Shalom, que tengan una buena semana. אני ממש אהבתי את מה שהאוורד אמר לזכור, שזה, אנחנו כאן זמנית, ויש לנו מלכות שממית שאליה אנחנו שואפים. אז עד אז חשוב שאנחנו באמת נהיה עדות לשם ישוע, שלא נפחד להגיד את שם ישוע, לא נפחד לעמוד על שם ישוע. כי הזמנים מתחילים להיות יותר ויותר קשים. פתאום יש פחד, מה יקרה, מה יעשו לי, חברתית, כלכלית, אבל אם המטרה שלנו זה שהסוף זה להיות איתו בנצח, ולדעת שזה תחנת מעבר, זה לא משנה מה שיעשו. ישוע אמר, אל תדאגו על מה שיעשו לגוף שלכם, אלא מה שיעשו לנפש. תפחדו מזה. אז בואו נשאיר את השם שלו. ישוע ישוע Yeshua.
מדלג עליי, לא שכחו את ציון, כל דודי נזבה וחלתו כאן מחכה. נפחד להיות עדות לשם ישוע גם בעיר שלנו. שאלוהים יברך את כולם ושיהיה לכולם שבת שלום ומבורכת, ולזכור להמשיך להתפלל לכל הבקשות תפילה ששמענו השבוע. ואם יש למישהו בקשות תפילה, אפשר להעביר את זה דרך לורנה, שנמשיך להתפלל ביחד כקהילה. שיהיה לכולם שבת שלום ומבורכת.